Linnad on teatavasti suured tarbijad ja pole midagi imestada, et 70% jäätmetest tekib just nimelt linnades. Ka Tallinnas tekivad omad jäätmed ja nende taaskasutamine ja käitlemine, ehk siis moodsa sõnaga ringmajandus, on vägagi aktuaalne teema linna jaoks, mille suureks eesmärgiks on rohepööre. Pääsküla jäätmejaam on üks neljast Tallinna jäätmejaamast, mis kogub kodumajapidamistest ülejäänud kraami ja kui vähegi võimalik, suunab selle koostööpartneritele ümbertöötlemiseks. Tallinna jäätmejaamade juhi Kristjan Margi sõnum on, et ainult liigiti sortides saab jäätmed uuesti ringlusse võtta. Natuke on kitsas. Kott on paras, eks ole? Kott. Kuule, müts. Selle mahuti sisu läheb nüüd siit humana sorteerimiskeskusesse, kus siis seal siis sorteeritakse oma kord ära. Kui siin on nüüd selline premium osa, võib siis öelda, et mida saab suunata... Premium, see on kindlasti premium osa. No, seda ma kardan, et nad poodi müüki ei pane, aga ütleme, et mingi osa saab panna poodi müüki sellisena, nagu nad on. Ja arvan, näiteks see pintsak on väga hea poes veel. See on täitsa viisakas. Täitsa võimalik. Panen tagasi, ma olen väga hea selle. Osaliselt läheb siis ka nii-öelda redisaini rõivakraamisid ja siis ka mingi osa kolmandatesse riikidesse saadetakse. Et, no minule teada olevalt umbes 5% sellest on siis jätkuvalt selline prügi, mis kahjuks läheb prügilasse ladestamisele. Jäätmeid tekib Tallinna suuruses linnas ühtekokku umbes 200 000 tonni aastas. Üks suuremaid artikleid, mis aga Tallinna jäätmejaamadesse jõuab, ehitus- ja lammutusjäätmed, betoon, tellis ja keraamika, on õnneks kõik käideldavad. Aga mis saab näiteks ehitusjäätmetes? Kas need sellega täidatakse mingid auke maastikus või mille, mis saab näiteks just suvarisust, mis on näiteks lammutamisel tekib? No, kui me võtame nüüd need betoontellised keraamika, siis jah, peale purustamist neid saab kasutada siis kiilustikuna loodusliku tooraine asemel. Muust ehitusprahist ka puit, siis ütleme, et see puit täna läheb peamiselt Narva katlasse, ülejäänud ehituspraht. No, mingi osa ikkagi läheb ladestamisele kokkuvõttes, et prügila on ikkagi nagu selline vajalik koht kokkuvõttes, et on mingid materjalid ikkagi, mida ei õnnestu kuidagi sorteerida ega uuesti kasutusse võtta. Jah. Seda on tore puruks visata, käib kõva pauk. Aga näed. Tihtilugu jõuavad jäätmejaamadesse täiesti korralikud asjad. Selliste esemete ringlusse saatmiseks on Pääsküla ja Paljassaare jäätmejaamade juurde loodud korduskasutusruumid, kus saab soovi korral ühe korraliku asja teise vastu välja vahetada. Operaator siis meil hindab, kui midagi tuuaks, et kas sellel võiks olla huvi siis sellist kaubanduslikku väärtust, mitte et me sellega kaupleksime. Et, see võetakse nagu korvust välja siis? Jah. Et siis ühed inimesed toovad ja teised jällegi viivad. Et näiteks jalgrattaid liigub siin, et ka kõik võimalike lastega seotud asju. Näiteks, vankrid nagu siin ees. Jah, vankrid, söögitoolid, voodid. Eksponometer on selle nimi. Sellega mõõdetakse valgust Leningrad 4. Leningrad 4 on selle nimi. Mul oli selline, kui ma nooruk olin. No, ma ei tea küll, kuidas seda näiteks kasutada ringmajanduses. Või saab kasutada nuppudega tehelt, no, see on kaasaegne siiski, sellega saab. Teoreetiliselt peaks saama eelistada, kui see ühendada võrku. Ringmajandus on tuleviku majandusmudel, lubab ka linna visionäär Aleksandr. Jäätmejaamad on seetõttu plaanis ümber nimetada ringmajadeks. Jäätmete kogumise kõrval peaksid uued ringmajad hakkama pakkuma inimestele ka võimalust oma vana ese ise korda teha. Tulevik võiks siis visioonina olla selline, et ma tulen midagi ära tooma, näiteks vana tiivanit. Aga samas vaatan, kui ilus termos siin on. Ja, aga võib olla isegi jumal, niimoodi. See sobiks ju mulle koju täpselt. Ja. Et see oleks siis nagu asja mõte. Või siis vastupidi, et ma tulen, toon voodireformi ära ja vaatan, et pagan, et
Seda nendest ma saaksin omale uued ujumispüksid sellest. ja näiteks seda ka, et see ongi nagu niisugune idee koht. Aga samas toote näiteks oma vana diivani siia ja näete, et seda on võimalik ju remontida. Ja siin väga hea diivan ja ma armastan seda diivan. Tahan tagasi toon. Ja siis on siin on kõik näiteks tööristad. Siin on ka õpetaja, kes aitab teile näiteks seda kasutada, kui te ei oska näiteks remontida mingi tõesti mingi väga oluline metalltükk näiteks läks katki. Aga siin te leiate seda, mis on katki ja siis vahetate ja ongi kasutusel jälle. Ja see on nagu see, et viia on meid sinna, et me ei viska asjad niimoodi, et meie ressursid nagu lihtsalt prügimäkk. Täna me oleme suured tarbijad, eriti linnad. Et me võtame kõik ressursid sisse ja tegelikult anname edasi ainult jäätmed. Et me peame ikka muuta oma käitumist natukene oma elu nii viisi, et ringmajandus ongi sellest sõnas nagu ringile suunata, et me säästlikult tarbime rohkem. Et see väga linna suhtes on väga oluline, et eriti pealinna suhtes, et me peame eeskuju näitama, et teised, kes veel kahtlevad ja kardavad, võib-olla natukene tunnevad, et see on liiga koormav ja võib-olla see toob ainult kulu, et tegelikult see mudel pakub väga palju uusi võimalusi, et tegelikult see toob juurde töökohti näiteks, siis keskkond on palju puhtam, see on nagu tegelikult esimene asi ja siis loomulikult natukene muudab meie elu. Ringmajanduse ehe näide on vanamaterjali ladu Paljassaare jäätmejaama õuel, kust leiab sisuliselt kõike alates vanadest ahjutellistest tuukri kostüümini välja. Tervitus, mina Marko. Tervis, Tarmo. Tarmo, mis kohas me nüüd praegu oleme? Ma vaatan ringi ja see tundub väga minu koht. Aha, võibolla tõesti. Ja see on siis vanamaterjali ladu. Vägisi veab suu kõrvuni mulle. Vana ehitusmaterjal, mis ei tohiks nagu tulle kuskile kütteks sattuda ega prügimäele. Et me oleme korjanud seda vanamaterjali säästurenoveerimise infokeskusega, restauraatoritega koos. Ja siin me oleme leidnud nüüd koostöö siis jäätmejaamaga ja linnaga, et nad on saanud korralikult varju alla. Saame neid sorteerida, nendega majandada, vaadata, mis nendega edasi teha. Ja selles mõttes meie visioonis esimene kasutus nendele detailidele ja materjalidele olekski ikkagi vanade majade juures nende õiges funksioonis. Aga alati ei leia seda õiget funksiooni, võib-olla neid vanamajate tarku kordategijaid ei ole ka nii palju, et selles mõttes oleme avatud ka uuskasutusele ja asjade ümbertegemisele ja tänapäeva mingisse moodsasse interjööri asjade paigutamisele. Ma ei tea, ma vaatan, siin õues on vanad palgid, eks ole, mingisuguse palkmaja detailid, et näiteks tahan kamina simpsi teha. Jaa, no muidugi... Massiivselt siit ma teie käest saangi sellise. Nagu meie projekti alustasid restauraatorid, siis ütleme, kes vanalinnas midagi restaureerib, teab näiteks selliseid jämedeid talasid tänapäeva sellised kiiresti kasvavast metsast enam ei saa. Ja siis ongi võimalus saada vanu väärtuslike näiteks proteesimiste taile meie käest. Et see on nagu üks. Aga muud variandid ka muidugi, jah, vanadest akendest, kas kasvuoned või pildiraamid. Oleksin ma teadnud, et teil sel vanad akend on, oleks aasta aega tagasi teil kõpsti kohal on. Mul oli väga vaja neid. Aga pole hilja, et kasvuoned... No, on juba uued akend. No. Aga aga kasvuone on võibolla veel vaja. Kasvuone saaks, jah. Et see on mõtte koht, et kui vanasti oli see selline kahtlane värk, kui ehitati vanadest akendest, siis praegu see uue suhtumisega on see ka oma, et trendiks muutunud. Ja. Lausa ju mingi vana laevapuu seal. Laevade detailid. Jah, et must tamm siis tõenäoliselt ootab oma siis uuskasutust. Et... See tükk on kuskil 16. sajandist ma võin peal. No, sa oled ju ise vana laevameis. Tänu nendele punnidele ma jah, täpselt, nii suudan. Ongi. Et tõenäoliselt on... Ma väidan, et... see on samast ajast kui see meie kuulus kogemis seal meie rahusest. Jah. Et aga kuidas üldse inimesi teavitada neid, et üldse selline asi on olemas nagu ringmajandus, kuidas neid rohkem selle ringmajanduse juurde tuua, kuidas neid siduda selle süsteemiga? No, eks see keskkonnaalane teadlikus tegelikult aja jooksul kasvab ikkagi pidevalt et ja ka Tallinnas siis jäätmete liigiti kogumine ikkagi aasta-aastalt paraneb, et noh, siin ei ole kiireid lahendusi, et sellist üleöö või sellist võluvitsa ei ole, et keskkonnateadlikus on selline teema, millega tuleb lihtsalt järjepidevalt pikaajaliselt tegeleda.
No, Tallinna jäätmejaamad on tegelikult hea näide, et need kogused kasvavad viimased aastad lausa niimoodi 30-40% aastas isegi see külastatavus või... Selle võrra jääb siis metsa alla vähem sokutamata või? Jah, no tahaks loota, et jõuavad ikkagi õigest ringlusse need asjad.